Bible says he will do the work. Jesus said that you have power. Oh, when the Spirit comes down from the throne. Now I feel with that promise, and He brought new life to me. Well, I once was lost, but now Sa Kalou cecere ga. Jiova, Jiova na noqu Turaga. O koya na Kalou qaqa. Me laveti ga na yacana. Ni sa Kalou cecere ga. O koya, o koya ka bula mai liu. Edaidai ka tawamudu. Me laveti ga na yacana. Ni sa Kalou cecere. O koya, o koya ka bula mai liu. Edaidai ka tawamudu. Glory, glory. Me laveti ga na yacana. Ni sa Kalou cecere. Rokova, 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 rokova. Emeni, emeni. Kalou cecere. Emeni, emeni. Ka bula mai liu. Emeni, emeni. Ni sa Kalou cecere. Rokova, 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 rokova. Emeni, emeni. Kalou cecere. Emeni, emeni. Ka bula mai liu. Emeni, emeni. Ni sa Kalou cecere ga. Jiova na noqu Turaga. O koya na Kalou qaqa. Me laveti ga na yacana. Ni sa Kalou cecere ga. O koya, o koya ka bula mai liu. Edaidai ka tawamudu. Glory, glory. Me laveti ga na yacana. Ni sa Kalou cecere ga. O koya, o koya ka bula mai liu. Edaidai ka tawamudu. Me laveti ga na yacana. Ni sa Kalou cecere ga. Rokova, rokova, emeni, emeni. Kalou cecere, emeni, emeni. Ka bula mai liu, emeni, emeni. Ni sa Kalou cecere. Rokova, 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 emeni, emeni. Kalou cecere, emeni, emeni. Ka bula mai liu, emeni, emeni. Ni sa Kalou cecere ga. Rokova, rokova, emeni. Kalou cecere, emeni, emeni. Ka bula mai liu, emeni, emeni. Ni sa Kalou cecere ga. Anything, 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 anything can happen, happen. Anything, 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 anything can happen, happen. Anything, anything, my God can do anything. Rokova, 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 emeni, emeni. Kalou cecere, emeni, emeni. Ka bula mai liu, emeni, emeni. Ni sa Kalou cecere ga. O koya, o koya ka bula mai liu. Edaidai ka tawamudu. Me laveti ga na yacana. Ni sa Kalou cecere. Sa Kalou cecere. Ni sa Kalou cecere ga. Ni sa Kalou cecere ga. Sa Kalou cecere ga. Sa Kalou cecere ga. Meda laveti koya. Ni sa Kalou cecere ga. Io, sa Kalou cecere ga. Sa Kalou cecere ga. Meda laveti koya. Ni sa Kalou cecere ga. Sa Kalou bukawaqa. Sa Kalou bukawaqa. Sa Kalou bukawaqa. Meda laveti koya. Ni sa Kalou Sa i kemuni taudua. Sa volai, o, sa volai ena iVola Tabu, ko ni sa noqu Kalou. Ko ni bula ga vakai kemuni. Ko ni sa dua ga. Ko ni bulia na vuravura oqo ena vosa wale ga. Sa sega tale ni dua na Kalou, sa i kemuni taudua. Haleluya, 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 nei Jisu. Haleluya, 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 nei Jisu. Ko ni dina, ko ni dina, dina, dina. Ko ni dina tiko ga. Ko ni donu, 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 ko ni donu. Haleluya. Haleluya, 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 vei Jisu. Haleluya, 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 vei Jisu. Ko ni dina, dina, dina. Ko ni dina tiko ga. Ko ni donu, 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 donu. Ko ni donu. Sa volai, o, sa volai ena iVola Tabu, ko ni sa noqu Kalou. Yes, Lord. Ko ni bula ga vakai kemuni. Ko ni sa dua ga. Ko ni bulia na vuravura oqo ena vosa wale ga. Sa sega tale ni dua na Kalou, sa i kemuni taudua. Haleluya. Haleluya, haleluya. Glory. Haleluya, nei Jisu. Haleluya, haleluya. Haleluya, nei Jisu. Ko ni dina, dina, dina. Ko ni dina tiko ga. Ko ni donu, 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 donu. Ko ni donu tiko. Sa Kalou cecere, sa Kalou cecere ga, sa Kalou cecere ga. Me da laveti koya. Io, io, io. Sa Kalou cecere ga. Sa Kalou cecere. Sa Kalou cecere ga. Sa Kalou cecere ga. Me da laveti koya. Ni sa Kalou cecere. Sa Kalou yalodina. Sa Kalou yalodina ga. Glory. Sa Kalou yalodina ga. Me da laveti koya. Ni sa Kalou yalodina ga. Io. Sa Kalou yalodina ga. Sa Kalou yalodina ga. Me da laveti koya. Ni sa Kalou yalodina ga. Sa Kalou bukawaqa. O, sa Kalou bukawaqa. Haleluya. Sa Kalou bukawaqa ga. Me da laveti koya. Io. Ni sa Kalou bukawaqa ga. Sega tale ni dua na Kalou. Sa Kalou bukawaqa ga. Sa Kalou bukawaqa ga. Me da laveti koya. Ni sa Kalou bukawaqa ga. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Eda na kerea meda vakasausautaka mada ga na matasere rogorogo vinaka. Lagasere tiko vei keda na bogi vinaka ni siga nikua. Au sa na sureti iratou sara tiko kina na matasere, ratou gole tiko mai noda, keitou sa rawa ni gole cake mai na gauna oqo. Hallelujah. Da vakasausautaki iratou tale mada vakadua na matasere ena yakavi vinaka ni siga nikua. Amen. Ni ratou gole cake tiko ga mai na matasere ena yakavi vinaka ni siga nikua. Taura na gauna oqo meu na vakamacalataki au mada kina. O yau na noda MC tiko ena bogi ni siga nikua. Na yacaqu o Tomasi Tavalea, mai Yasawa i Rara. Au salavata tiko mai kei ratou na matasere oqo ena yakavi nikua. Ni na laga se oti ga qo vei kedatou e dua na sere, ena qai kerei tiko na italatala qase Mataio Waqavesi me na qai mai cabora rawa tiko vei keda na noda sokalou, noda concert ena yakavi vinaka ni siga nikua. Loloma i Jisu, muri au tu ga. Ena veisiga kei na bogi tale ga. Na nona loloma vakatakila. Kalivari e mate kina. Au na sere ga niu sa kunea tu na vakacegu au vaqara, e tiko ga vei Jisu. Lesu mai, lesu mai, vei Jisu na veivakabulai. Sa voleka nona lesu mai. Ina wekaqu, lesu vua. Mo kua ni beca na nona loloma. Dua na siga na qai kila nona loloma ena cava tale ga. Au na sere ga niu sa kunea tu na vakacegu au vaqara, tiko ga vei Jisu. Lesu mai, lesu mai, ko Jisu na veivakabulai. Sa voleka nona lesu. Meu kila na veika mava ni via luluai, kau ni uca e vakaceguya. Au mamau tu ga mai solisoli ka soli vei au. Karakarawa na daku ni o matanisiga ni cila vanua. Bula kei na kalokalo me cilava mai na bogi buto. Au sa qai kila tu oqo na loloma levu ni Kalou. Meu sauma vakacava na veika vinaka e solia. Dina ni tamata wale ga, niu kila na noqu Turaga. Me boko na noqu ca, au sa tamata ca, meu savasava. Vakacegu ga. Rano e drodro ni veiuciwai, drodro lagi ni viri na bai. Manumanu era vuka ra tukuna na bula ni galala tu. Seraka mai na veisenikau era tukuna mo vakacegu. Na veika au sa raica au kila ni ka dina na veivutuni kina. Au sa qai kila tu oqo na loloma levu ni Kalou. Meu sauma vakacava na veika vinaka e solia. Dina niu tamata wale ga, niu kila na noqu Turaga. Me boko na noqu ca, au sa tamata ca, meu savasava. Au sa qai kila tu oqo, io na loloma levu ni Kalou. Meu sauma vakacava na veika vinaka e solia. Dina ni tamata wale ga, niu kila na noqu Turaga. Me boko na noqu ca, au sa tamata ca, meu savasava. Vakacegu ga. Vinaka, au tucake tiko meu veikidavaki vei keda vakayadudua sara ena yaca vinaka, na yaca ni Turaga Jisu Karisito. Eratou kidavaki na italatala eratou dabe tiko qo, na iliuliu ni cakacaka ena National Fijian Fellowship, na italatala qase Nosi Batibasaga, kidavaki tiko ena yaca talei ni Turaga o Jisu. Vakakina na ivukevuke, talatala qase Matai, vakakina vei Radini talatala Mili, talatala Seti tale tiko ga qo, talatala Matai, vei kemuni vakayadudua sara na italatala, talatala Drauna, Radini, vakakina vei keda vakayadudua sara na tiko rawa ena concert banquet oqo, eda sa kidavaki taucoko na yaca vinaka ni Turaga o Jisu. Ka vakabauta ni noni na marautaka na vakaitavi tiko ni group e gole mai Viti, veicurumaki tiko vei keda veimatalotu mai Viti. Ka vaka kina na vakayakavi, na vakayacori tale tiko ga, ni na marautaka. Na vakavinavinaka levu tale ga ena vuku ni soqosoqo lewe ni lotu na New Hope, vaka kina vei iratou na matatimi mai Viti, na group mai Viti. Na vakavinavinaka vakalevu ena nomuni voli tikite kei na nomuni sasaga mai, mo ni mai tiko rawa ena yakavi ni siga nidai. Sa ka levu na neimami vakavinavinaka ena nomuni yalovinaka, nomuni mai tokona tiko na sasaga ka ratou mai vakaitavi tiko kina na group mai Viti. Noqu masu kei na neimami masu mo ni na kalougata ena bogi ni siga nidai. God bless you all. Na oti tale ga oqo sa dola tu vei keda na vanua ni vakayakavi. Eratou na kerei na dabe tiko ga na italatala me ratou sa rawa ni lako, ena lako tiko ga na veivakamarautaki beka, sere, sa rawa ni sa dola tu vei keda na vakayakavi ena yakavi nikua, me vakalougatataki keda kina na Turaga. Vakacegu sa tovure tu ga, io sa tatalei dina ga. Nomu loloma sa vaka na uciwai, nomuni e veivakabulai. Era tagi na luvemu ni rogoca mai, sa tatalei dina ga. veisiga kece ga, nona loloma vei au, au sa kila. Sega ni mudu, tawayalani sa drodro tu ga. Au na seretaki Jisu ga. Na nona loloma sa vaka na uciwai. E drodro sobu mai vei au edai. Ka qoro ni bula e veivakabulai. Loloma i Jisu sa rauti au edai. Na nona loloma sa vaka na uciwai. E drodro sobu mai vei au edai. Ka qoro ni bula e veivakabulai. Loloma i Jisu sa rauti au edai. Loloma i Jisu sa rauti au edai. Loloma i Jisu sa rauti au edai. Vinaka, ni vakacagau tiko ga vei keda na vakayakavi ena siga nikua. Eratou na laga tale vei kedatou e dua na sere. Ni oti na nodratou sere, eratou na vakaraitaka vei keda dua na meke vakamatana. Ni oti na nodratou meke, eda na qai sureta na iliuliu ni tabana vakaviti e Merika me na qai mai dua na nona vosa lekaleka vei keda, me vakabula vei keda na yakavi ni siga nikua. Jisu na wekada mo nanuma. Noqu soqosoqo lewe ni lotu. Rawa ni rawata na ka qo. Soqosoqo lewe ni lotu ni lotu Katolika, rawa ni rawata na ka qo. Oqo, o, dou yalewa. Rawa. Dou butako. Sulasu. Noqu soqosoqo lewe ni lotu, rawa ni rawata qo. Sega ni wili rawa. Biu rawa na tama ni bele, biu rawa na tama ni bele. Soqosoqo lotu cava mada o iko? Katolika. Turaga kei na marama, da raica tiko qo e dua na soqosoqo lotu Katolika. E nanuma o koya ni rawa ni rawata na leqa e tiko qo e Amerika. A leqa cava soti tiko qo? E? Soqosoqo lotu ga Wesele. Iko kila tiko ni Wesele ni vakalotutaki Amerika, vakalotutaki vuravura. John Wesley, iko sa bau turu rawa. E? Rawa. Kevaka sa sega ni rawa na Katolika, ena rawa vua na Wesele me na vakalotutaki vuravura. Iko sa bau kila ya sa? E? Toro mai sa dua qori. E? Vaqori keda ca. Dredre sara la na ka qo. Katolika sega ni dau dredre. E? Oi, sa vavaku sara ga na ivalavala ca. Awa, awa. Cava qo? Keirau saga tu qo me vakalotutaki o Amerika, o vuravura taucoko. Oi. O iko matalotu cava? Lotu Wesele. O iko? O iko na AG. Keitou qo na revival. Io. Qo na rawa ni dua na lotu AG. Wawa, raica. Tara qo. Awa, awa. Sa na bego. Oi, na cava tiko? Na cava qori? Ui, volavola ca, dau yalewa. O, gay, ui, sa tu qo na gay. Ui, dou saga tiko, i vei? Oi, o iko tai. Oi, o kemudrau. Oi, o qori. E yalo ga, sold to Jesus. Rawata qori. A? A cava? O tamdou. Io. Waraka, waraka, raica. Tara qo, tara qo. Qarauna ga. Ei, ei, ei. Raici ira qo sa ra madua na noda kusakusa. Dou veimataka tiko. Iko sa rogo levu sara tiko na domomu, Mika. Oi, oi. E cava, e cava yaco tiko? E cava yaco tiko? Vakamatata mada, e cava yaco tiko? Io. So sagasaga mai, warai ni rawa, sa qai mai qo, warai ni rawa, qai mai qo, warai ni rawa. Ko qo mai levu ga nona vosa, tiri dua na ka mada ga, tawa ga rawa. Oi, kena ibalebale kemudou saga tiko mo dou laveta na vanua qo. Oi, iko soqosoqo lotu cava? Dou se mai taroga tale ula father. Oi, oi, Katolika. Oi, iko taciqu. Oi, iji, oi, iko. Oi, se mai taroga tale ka u tama. Iko tamata levu qo. Oi. Raica, kemudou kila tiko ni kemudou soqosoqo lotu vinaka taucoko. Emeni. Iko ga, eji. Tokoni iko. Sa vaka emeni, no. Sa vaka emeni. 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 Warai suru ga. Okei, lako mai ke, lako mai ke, lako mai ke, lako mai ke. Kemudou, dou sega ni dodonu mo dou na vaqo, raica. Taro mada ke iko, taro mada ke iko na soqosoqo lotu vinaka iko. Taciqu, tarai soqo, tarai soqo, tarai soqo. Tarai soqo. Right, right, right. Mai. O iko taciqu, tara mai soqo qori, tara mai soqo qori, tara mai soqo qori. Bro, tarai soqo, tarai soqo, tarai soqo. O tamata levu, tarai soqo. Au na wili ga vakatolu. Au na wili ga vakatolu. Dua, rua, tolu. Amen. Kila ni keirau ni dau dredrevaka na ka keitou vakarautaka tiko na mataka, na yakavi vinaka ni siga edaidai. Dua na ka ga keitou via tukuna. Na Cakacaka 4:12, ni dua ga na yaca soli mai lomalagi, ruku i lomalagi me rawata kina na tamata na bula. Ena yaca i Jisu ga. E sega ni kaya na nomu matalotu, sega ni kaya na nomu itutu, se na cava iko ko tiko vei iko na yakavi edaidai. Na yaca ga i Jisu iko na rawa ni rawata kina na bula. Ka kece iko tu na qori, e tu qori vei iko, iko rawa ni vakayacana. Da yalovata, duavata na vakataotini ni gauna oqo. Emeni. Praise the Lord. Vinaka, au tucake ga meu vakaveikilaitaki iratou na wekada. Ratou mai vakaitavi tiko vei keda ena yakavi nikua. Ena so e vakataroga ratou yaco mai vakacava. Ratou a tadu yani vale na nodratou iliuliu na italatala Kaio Waqa vata kei na nodratou veiliutaki ni lakolako a vakamacala tiko vei keda na yakavi nikua. Mai vakaraitaki tiko kina na nodratou na gole tiko mai na wekada. E sa mani ciqomi na nodratou ilakolako mai, sa lai vakaraitaki ena noda matabose ni tabana vakaviti e Merika. E koto kina na veivakadonui me ratou gole mai ka mai vakaitavi. Au vakavinavinakataki na nodratou veiciqomi na valenilotu oqo mai vua na italatala Inoke Bainivalu. A ratou a tadu mai LA, a ratou sa mai vakaitavi ena kena launch taki, ena kena tauyavutaki na cakacaka vou ni tabana vakaviti e Merika, na EOG mai Los Angeles, kei na italatala Vati Malo, tiko maliwa ni keda tale ga kei ira dui ni talatala na yakavi ni siga nikua. Da vakasausau mada vei iratou. Ratou sa mai matana tiko e dua na meke totoka nikua, ni raica ni vaka e talibe toka e dua. Curu maliwa iratou tiko na nodratou mata mai LA oya ena yakavi ni siga nikua. Turaga naita. Da vakavinavinaka ni maliwa ni iratou tale tiko ga mai ni lakolako oqo na turaga Ratu Jone Cakautavatava. Turaga na Tui Yasawa. Dabe toka ena yakavi ni siga nidai. Se rairai cauravou toka ga na gauna au se raici koya tiko kina. Sa cauravou toka i liu, keitou na itabagone toka yani i muri. Au se raici koya mai Lautoka. Era na tauyavutaki na moli mai Lautoka. Me yacova sara mai Saru, oqo e dua na kena. Au sega ni kila tiko ni keirau na lai sota i Yasawa. Ena gauna au yaco kina i Yasawa na vica na rua na vula sa oti, na kena lai vakalotutaki ni yatu Yasawa. Ena kele yani na siga Vakarauwai, Siga Tabu meu sa vakarau lotu, lai lotu. Se tu cake mai gaunisala au sa rogoca na domo ni biu kila. Au tukuna sara vua na wekaqu keirau lako vata tiko. E, domo ni biu kila ya vaka sara ga na turaga dau ucu biu kila mai Lautoka. Tukuna sara o koya. Koya sara ga ya. Curu ga yani au sa raici ira sara, ia au sega ni kila ni ra sa ceva toka mai kea ni ra sa taura tiko na itutu ni Tui Yasawa. Keirau sa qai lai sota tale kina. A tu oti na ituvatuva ni Kalou. Emeni. Vakalotutaki kina na nodra vanua. Au vakavinavinaka, au kidacala niu rogoca ni sa tu qo. Ena mataka ena gole toka yani i Peceli me lai vakaitavi vei keitou ena siga ni mataka. Vakavinavinaka kina vua na Kalou ni ra sa tekivu ciqoma tiko mai na Kalou na turaga vei ira mai Viti ena veivanua taucoko. Oti mai na Cakaudrove mai Bua, lako Naitasiri ena macawa yani ki liu, macawa ga oqo. Ena noa bogi rua au se qai rogoca na itukutuku ni lako tiko mai vei talatala Taniela ni sa lai curumi na vale nei koya na Tui Mavana Qarase, na noda Prime Minister i liu. Sa ratou soli bula kece. Soli bula kece, taucoko vakavuvale, ratou vakatutusa. Ratou veitagi cake toka vakamatavuvale na Tui Mavana. Sa Tui Mavana sara tiko ga o koya ena gauna oqo. Sa vakadonui o koya me ratou sa lako na ilawalawa ena kena lai vakalotutaki o Mavana ena macawa mai qo. Ena siga Vukelulu sa qiri sara o koya ena yanuyanu mai Vanua Balavu. Mavana me ra sa waraki na ilawalawa eratou na gole tiko yani me lai vakalotutaki o Mavana ena loma ni macawa rua ka tu mai. Ena itukutuku rogorogo vinaka. Sala vata tiko mai na cagi ni veisau ni veivakabulabulataki ena noda vanua, sa mai tarai keda tale mada, gole yani era gole mai. Sa da veisa toka ga oqo ena maliwa lala. Eda vakavinavinaka ni sa yavala tiko na Kalou ena keda maliwa ena yakavi ni siga edai. Era sa ciqomi tiko na macawa mai muri, macawa mai qo eratou na gole yani Sacramento, era na lai vakaitavi tiko kina. Eda vakavinavinaka ni ra na ciqomi kece mai vei keda, ka ra na vakalougatataki ira, vakalougatataki na nodra bula kei na isau ni ice cream lesu ena nodra vanua, noda vanua. Nuitaka ni na dua na gauna kalougata eda na mai veimaliwai tiko kina, vakalougatataki keda na Turaga. Veika bula se rua. Dou vakarau tale tiko mai e dua na nodratou sere. Ni oti tiko ga na sere qo, ratou na dua tiko na matameke, nodratou na soqosoqo ni marama e New Hope. Ni oti tiko ga na sere qo, sa ratou na kerei me ratou gole cake sara mai. Dua ga noqu kerekere. Ke dou rawa ni tukuni kemudou yadudua mada ga mai na, na sa valevu. Vinaka. Praise the Lord. Au marautaka tiko na yakavi ni siga nidai. Ni sa rairai vinaka ni mata vinaka ni. Hallelujah. Vinaka. Na yacaqu o Simi, Simione Rokobiyau, au na gone ni Naila, Bau, Tailevu. Au vakavinavinaka ni rawa ni tiko mai loma i keda na yakavi vinaka ni siga nikua. Push, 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 Tailevu. Vinaka. Ni bula vinaka. Ni sa mata vinaka mai na yakavi vinaka nikua. Na yacaqu o Dika Tabuli mai Bau, au gone yalewa ni Nausua mai Gau, au vasu i Nadroga. Au vakavinavinakataka na Kalou ni rawa ni tiko na yakavi nikua, au laveta rokova na Kalou. Vinaka. Vinaka, ni sa bula vinaka. Na yacaqu o Simeoni Salauca. Au gone ni dua na cava mai Kadavu. Na. Vinaka, sa me vaka sa vakamacalataka oti na italatala Nosibati Basaga. O yau lako mai na vanua rairai vinaka duadua e vuravura. Yau mai Yasawa e rara. Yasawa. Ke o vinakata na paradise, if you want to see paradise, come to Yasawa. Eh? Yau na ka Yasawa. Au vinaka vakalevu vua na Kalou ni Au marautaka niu tiko eke. Au vakavinavinakataka na Kalou na veika sa vakayacora tiko. E yagona duadua vei keimami. Au vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou. Sa vakawati, se qai vitu ga na gone, 10 na makubuqu. Noqu marama na lewe ni vale, marama ni Naloto mai Verata Tailevu. God bless you. Vinaka, tou yalovinaka, qo yaca o Bose, turaga ni Gunu na Viti mai Yasawa. Vasu ni Naqara, Ono, Kadavu. Vinaka. Vinaka, yacaqu ga o Jovesa Waqa, au cauravou ga ni Monera Vutia, Rewa, vasu i Nokonoko, Ra. Ia ni bula, yacaqu o Jovesa Qauqau, gone ni Yasawa, vasu ni Sawani. Ni sa bula vinaka, na yacaqu o Josaia Dawai, mai Narewa mai Nadi, vasu ni Kumi, Verata Tailevu. Ni bula vinaka. Yacaqu o Mikaela Tuilau, mai Tubalevu, mai Namara, Tailevu, au vasu Drauvalu, Kadavu. Ni sa yaco kina beka au tiko ga qo Amerika, mai tokona tiko na cakacaka vinaka qo ni Turaga. Ni bula vinaka. There's a light in the window. The table spread in splendor. Someone standing by the open door. I can see a crystal river. We must be here forever. Never been this homesick before. Well, I see the bright light shine. It's just about old time. I can see my father standing by the door. This world has been the wilderness when I'm ready for deliverance. Lord, I've never been this homesick before. I can see family gather, sweet faces so familiar. No one's old feeble anymore. Oh, my lonesome heart is crying. I'm gonna spread my wings for flight. Never been this homesick before. Well, I see the bright light shine. It's just about old time. I can see my father standing by the door. This world has been the wilderness. Well, I'm ready for deliverance. Lord, I've never been this homesick before. Well, I see the bright light shine. It's just about old time. I can see my father standing by the door. This world has been the wilderness. Well, I'm ready for deliverance. Lord, I've never been this homesick before. Lord, I've never been this homesick before. Lord, I've never been this homesick before. Well, I see the bright light shine. It's just about the old time. I can see my father standing by the door. This world has been the wilderness, but I'm ready for the Lord, I've never been before. Sureta mada e dua na wekada me na mai tukuni yalo vei keda ena yakavi vinaka ni siga nikua. Na turaga e vakarau mai tukuni yalo oqo na luve ni talatala. Dua vei ira na italatala era liutaka mai na ilakolako oqo, Talatala Filipe Dawai. Na iVola Tabu ka vaqo vei keda na kena rorogo. Sa sega ni lako wale ga mai na daubutako me mai butako ga. E ravuravu, e mai vakarusa. Ka vaqo na tikina era gadreva meu tauvata kina na noqu tikina yalo na bogi nikua. Au sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Au sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Bogi nikua au sega ni kila na draki ni bula cava o dabe tiko kina, o lako curuma tiko na bogi nikua. Kana tiko beka, au sega ni kila na draki ni bula o sotava tiko na bogi nikua. Me vaka sa tukuna oti na neitou manidia, au luve ni talatala. Au se ka lailai, dau raici rau na noqu qase me ra dau tagi tu na veimataka lailai kece. Sega vakadua ni cala ena veisiga kece me ra dau tagica tu na Kalou na veimataka lailai kece. Dau yaco na gauna me keitou dau lai soli taxi na bus stand mai Nadi. Me dau caka na open air. Ra dau waraki tu na Men's Fellowship, ra dau bera mai. Dau ni rau cakacaka na soli taxi wavoki na bus stand mai Nadi. Lako na open air, keitou dua ga dau caka open air tu. Bula ya au lako curuma mai. Yaco na gauna me rau sa mai takali yani. Au mani nanuma au meu vakatovolea na bula ni vuravura oqo. Tovolea na gunu kei na lasa kei na veibula kece vakavuravura oqo. Ena cakacaka oqo na dau ni vakatagi. Veiotela, veivale ni meke buto au dau lai qiriqiri kina. Bula yaco mada na Siga Tabu sa sega ni curu valenilotu. Na levu ni cakacaka ni ka oqo. Me lai yacova dua na bogi ni Vakaraubuka. Me keitou tekivu ga na matanisiere me keitou qiria. Au sa vakila na mosi ni ketequ. Qai tekivu na sere oqo sa tekivu mosi tiko mai na ketequ. Vorolaka ni lai cava na sere oqo, na kaukaua ni mosi oqo sa kaukaua cake ga mai. Au sa vosavosota dredre. Au sa kaya ga me oti totolo na sere, meu biuta sobu na qita meu curu i tuba. Oti ga na sere au sa biuta sobu na qita, sa tukuna vei iratou na noqu ilawalawa, dou qai vaqara tale mai e dua me mai qiria na ka oqo, au sa lako i tuba. Sa sega ni vosota rawa sara na mosi ni ketequ. Bogi ya au lai tini sara valenibula. Yaco sara me lai tava na ketequ oqo na isele. Wele tu noqu lewe ni vale mai vale sa ratou qiri yani. Ratou na noqu lala, o koya sa tiko mai valenibula. Bogi ni Vakarauwai au sele kina, au sa sega ni vakilai au. Mataka lailai ni Siga Tabu, me kaca mai na rarama na mataka ni Siga Tabu ya. Au vakilai au mai. O ratou sa duri tu i yasa ni noqu davodavo, o ratou le tolu na dauveisele, CWM Hospital. Qai dua vei iratou e cavuta mai na vosa oqo. Vosa ya e sega ni yali rawa vakadua na noqu vakasama. Na taro ko qai tarogi au mai kina oqo. O iko, o iko bula tu mada vakacava? Kaca mote ena ketequ na appendix. O ratou seleta, o ratou qai raica ni sa kaca bote na appendix, appendix ena ketequ. Qai tarogi au gona na vanua ya, iko bula tu mada vakacava? Na kena lako ga mai na taro ya. Au sa kila sara ga. Qo sega tale ni qai rua. Qo e dua ga. Na Kalou duadua sara ga koya sa takoso na bogi ya. Au vuki lalaga ka sova na wai ni mataqu. Au tukuna, Turaga, nikua sara ga sa na dua tale na itekitekivu vou ni noqu bula. Yaco mai, sa suka, lako i vale. Sa lai tiko i vale. Au sa nakita meu sa lai lotu. Ia, na gauna sa lai lotu tiko kina, au sa sega sara ni via lai tara na yaya ni qiriqiri, na ivakatagi. Sa qai lomaqu voli ga meu lewena e dua na vamatalawalawa. Koya eratou dau lako veicaka na veivanua tu cake. Koya au sa vaka e lomaqu kina meu lewena. Suka mai ni cakacaka dua na yakavi, sa taqiri noqu talevoni. Qiri sara mai na turaga manijia, tarogi au sara o koya, ni galala na yakavi nikua? Io, galala. Qai cawiri tu mada ni Davuilevu. Keitou na lai vuli sere tu kina. Tukuna sa donu. Tou na qai lai sota yani. Me yacova mai na bogi nikua, au sega vakadua ni vakatarotututaka na noqu digidigi au a vakayacora na siga ya. Bogi nikua, kemuni na veiwekani, au sega ni kila na draki ni bula au sotava tiko. Vakatara na Kalou me keitou yaco mai na, me keitou mai tiko rawa ena Merika na bogi nikua. De dua na bogi nikua, de dua tani beka na sala au sa lakova tiko beka na bogi nikua. Au lai lotu tiko beka e valenilotu. Dua tani tiko beka na draki ni bula au bulataka tiko. Bogi nikua, tu cake na bogi nikua, meu bolei iko na bogi nikua. Vakadinataka na nomu qarava na Kalou na bogi nikua. Vakalougatataki keda na Kalou na bogi nikua. Na vale. Da rogoca tiko na tukuni yalovinaka me rogo tiko vei keda na yakavi ni siga vinaka nikua. Dua na sere keitou vakarolagata tiko na yakavi nikua, da raica tiko na bula ni sega na Turaga ki na noda bula. Se me sega o Jisu ki na noda bula, ya na veika ena yaco. Praise the Lord. Eda raica na veilecayaki tu ga na bula, ena sega ni vakadeitaki tu. Io, da raica na tamata ni Kalou sa vakajinajinataka o koya na bula oya. Sega wale ga ni bula oya, na vata kei na vinaka ni bula ni vakararavi se qarava na Kalou. Ena yakavi ni siga vinaka nikua. Vei iko na wekaqu o dabe tiko na yakavi ni siga nikua. Vei iko na turaga, marama, cauravou, na goneyalewa. Sega ni kila se cava na nomu ituvatuva. Sega ni kila se vakacava na itagede ni nomu bula ni veiwekani vata kei na Kalou. Ena yakavi ni siga nikua. E dua ga na ka keitou kila na yakavi nikua. Ni na bula oqori e dodonu me na lesu ga vua na itaukei ni bula. Baleta na dua na kana, eda na marau, ena vuravura eda bula tiko kina oqo. Ka kece oqori ena cava mai. Ena cava mai na veika kece oqori. Io, ke dua na ka mo na vakayacora na yakavi ni siga edaidai, tovolea mo digitaka na Gone Turaga o Jisu me nomu Turaga ka nomu iVakabula. Ena yakavi ni siga vinaka nikua. Na bula ni sega na Turaga, au veilecayaki tu ga na noqu bula. Na bula, na bula, niu kana se gunu tiko na marau ni bula oqo, ena cava mai. Sa rui dede, sa rui dede na noqu yali tu, mo lesu ga mai, mo lesu vua. Sa rui dede, sa rui dede na noqu yali tu, mo lesu ga mai, mo lesu vua. Taciqu, bau tu vakadua tu, vakaraica lesu tale na nomu ilakolako. Nanuma, nanuma na kaci ni Turaga, nona kaci votu ga, ko i au na sala. Sa rui dede, sa rui dede na noqu yali tu, mo lesu ga mai, mo lesu vua. suka mai, mo lesu ga mai. Lesu vua, mo lesu vua, mo lesu ga mai, mo lesu ga mai. Mo lesu vua. Ni vakarau tiko ga mai na nodratou meke na WMA New Hope. Au na gadreva ga meu vakaraitaka na kena tauyavutaki na matasere oqo. Na matasere oqo a tauyavutaki ena 2012. Le vica vei iratou na matasere oqo sa ra lai vakatikotiko tale i vanua tani ena veivakasaututaki ni Kalou kei na nodratou bula, na veilaveti ni Kalou. Sa ratou gole yani kina i Australia, Niusiladi. O ratou na ilawalawa gone oqo, ena gauna ratou sa lagasere tiko kina o ratou na tekivuna na matasere, o ratou oqo ratou se dau lave yaya tu ga. Gauna sa ratou gole yani kina na tekivuna na ilakolako oqo, sa yaco mai na nodratou gauna, gauna oqo sa ratou lagasere tiko. Ena dua na gauna keitou se qai tekivu kina, au a wasea tiko vakalailai kina na Siga Tabu sa oti. Ena vuku ni noqu vaqara tiko na veivakadeitaki ni noqu rogoca na domo ya. Ena dua na gauna keitou veivakalotutaki tiko mai Kuku, se bula kina na turaga na italatala qase Keni, a sureti keitou me keitou lai lagasere kina. Vunau voli tiko o koya na lomadonu sara ga ni nona ivunau eratou duri tu i muri na matasere. Qai vuki o koya vei iratou, qai tukuna o koya vei iratou, kemudou dou na butuki vuravura. Mani vakalailai ga ya eratou gole sara i Australia, matai ni nodratou lako, eratou lai vakaitavi na World Fijian Fellowship. 2015 eratou baci sureti tale mai kina mai Australia. Na yabaki oqo sa veisureti kina o talatala qase Inoke ena vuku ni lakolako tiko mai nikua. Qo na matatimi qo e duidui valenilotu, duidui lotu. Eratou lewena tiko na Evangelical, na AG, na All Nation, na COC, era mai lewena vata tiko na matasere vinaka oqo. So era lako sara tiko mai Lautoka, mai Korolevu, mai Navua, ena vuku ni cakacaka oqo keimami dau mai sota kece vakadua i Davuilevu, na vuli sere na veiMoniti. VeiMoniti ke caka na veivakalotutaki se sega, na vuli sere na caka ga. Na ilakolako keitou lako mai kina oqo, e vica vei keitou eratou volitaka kina na nodratou iyau me rawa kina na ilakolako oqo, me rawa ni mai kaburaki kina na vakadewataki kina na itukutuku vinaka i Jisu ena sere. Rau na turaga na Tui Yasawa, rau lako sara tiko mai Lautoka. O Dikata, kevaka da sega ni kila tiko oqo, o koya e qase duadua vei iratou na Eagles Wing. O Simi e lotu tiko i Kalivari. Simi Naila e lotu tiko mai Nausori. Qo era duidui lotu, era duidui valenilotu. Sa qai rua ga na yavu qai kauti keimami voli mai na neimami lako tiko mai. Matai, mo lotu tiko ga na nomu valenilotu, vakarorogo tiko vua na nomu italatala. Kena ikarua, o na sega ni dua na ilavo ena soli vei iko. Me lomamu dina sara ga na via kauta na itukutuku vinaka. Koya keitou lako mai kina oqo, e dua vei keitou e volitaka sara ga na nona motoka. Ia na nona motoka ya, ena nona sala sara ga ni bula ni vale ena veisiga. Ko rawa tiko kina na madrai kei na bata. E sa bolea o koya me volitaka na nona motoka me takoso ga mai. Keitou veitalanoa, keitou tuku, keitou duavata na yavu ya, kevaka e dua mada ga na yalo, dua ga, me lesu vua na Kalou, sa yaga sara ga ni tou lako mai Merika. Au qai rogoca tiko ga ni vakavakadea tiko mai o talatala Vati mai LA. Sa sega ni dua na yalo, sa levu. Kena ibalebale sa marau vakalevu sara o lomalagi. Na yakavi vinaka ni siga nikua, vakavakarau tiko ga mo ratou na marama na mai Meke. Dua tale tiko mada na sere me vakalougatataki keda vata tiko na Kalou ena yakavi ni siga nikua. Vinaka, lulu mada ga vei koya tiko e yasamu. Au kila ni ko marautaka tiko na nomu dabe ena siga nikua. A voleka ni lesu mai na noda Turaga. Na gauna oqo na opportunity cava rawa ga a solia vei iko na Kalou mo vakalesuya kina dua na yalo, vakalesuya. Praise the Lord. Ena vu ni tou tiko edaidai. Tou qo sega tu na cakacaka. Io, keitou vakila tiko na loloma ni Kalou. Sa voleka sara tiko, sa voleka. Keitou mai sarava tiko e dua tani na ka. A dina ni Vola Tabu, sa da yacova sara tu ga qo na otioti ni gauna. Sega tale ni keitou qai rogoca, keitou raica sara ga. Praise the Lord. Baleta iko dabe tiko nikua. Vaqara e dua na yalo me lesu vua na Turaga. Praise the Lord. E ga na inaki levu na nomu inaki iko tiko kina ena yakavi vinaka ni siga edaidai. Kevaka beka iko sa guilecava, baleta beka ni tou lako mai mo vakananumi iko kina. Praise the Lord. E cava tale ga iko lako curuma tu na siga nikua. Dolava tiko na yalomu vua na Turaga ena yakavi edaidai. Vinaka cake mo kune ni se tiko vei iko na icegu ni bula. Cava ga e takoso vei iko na mate, o iko se kauta tu na ogaoga cava ga iko tiko qori vei iko. Praise the Lord, ena yakavi edaidai. Io! Sau mada ga na vanua dabe tiko ena yakavi ni siga nikua. Au kaya da marautaka tiko na Kalou ena yakavi ni siga. Sa voleka nona lesu mai. Sa voleka nona lesu mai. Me mai kauti ira era sega ni tauvi, duka era sa vakabulai. Io, lululu, lululu vei koya tiko e yasamu, tukuna vei koya sa voleka ni lesu mai na Kalou. Lululu, lululu. Io! Sa voleka nona lesu mai. Sa voleka nona lesu mai. Me mai kauti ira era sega ni tauvi, duka era sa vakabulai. Sa voleka nona lesu mai. Sa voleka nona lesu mai. Me mai kauti ira era sega ni tauvi, duka era sa vakabulai. Vosa, mo vosa vei iko e dabe e yasamu. Ka tukuna sa sega ni balavu. Sega ni tamata na Kalou oqo, nona nanuma me na dau vosa lasu. Io, vosa, vosa vei koya, vosa. Mo vosa vei iko e dabe e yasamu. Ka tukuna sa sega ni balavu. Sega ni tamata na Kalou. Kemudou sara na WM. Me ratou mai meke rawa vei keda na yakavi ni siga vinaka nikua. Au veitalevi tu. Ni cati oca mai colacola, ni dau bibi. Vakataqara ki vua. E mani vakavudua ki vei kemuni, ki vei kemuni. Nomuni dau yalodina tu, Jisu. E mani vakavudua ki vei kemuni, ki vei kemuni, ki vei kemuni, Karisito Jisu. Sa ruka tale ni na bula tu ena nona vakabauta. Sa rawa tu na veikauta ena dua vata ga. Sa rawa tu na veikauta ena dua vata ga. Sa rawa tu na veikauta ena dua vata ga. Vinaka, sa toso sara tiko vakatotolo vei keda na liga ni kaloko. E dua na sere eratou via lagata na matasere vei kemuni kece na nau ni tiko oqo. Eratou rai mai, eratou raici kemuni ni levu na nau. Lailai tiko na turaga. Sa ratou mani nanuma me dua na sere me votai vei kemuni na nau. Ena vuku ni mai tu oqo i Merika, vosoti tu na batabata, na veigauna dredre eso ni lako curuma, ra qaravi tiko kina na vuli mai noda, vaka tale ga kina na vaqarai ni bula sautu. Sa ratou mani nanuma na, isau, na matasere me ratou vota yani na sere oqo vei kemuni kece na marama nau ni tiko ena yakavi ni siga nikua. Sa vakarau ni da na mai rogoca dua na vosa ni Kalou mai vua na nona tamata, talatala Kaiwa Waqa. Ni oti tiko ga na lagati ni sere oqo, da sa na sureti koya cake sara me mai gusu ni Kalou vei keda na yakavi vinaka ni siga nikua. sa bula vinaka. Amen. Na sega ni via taura vakabalavu na nomuni gauna. Da vakavinavinaka vakalevu vua na Kalou ni rawa ni dua na gauna me rawa ni da vakatudaliga kina vakalekaleka ena nona vosa. Au sega ni kila, sa bau yali mada vei iko e dua na ka. Dua na ka sa bau yali vei iko ena dua na gauna. Dua na gauna keitou tiko mai Navua, dau tutu yadudua sara keitou qai gole mai Suva. Vavo ga kevaka e caka e so na ka gadrevi mai caka i Suva, mai rai volavola se so na ka me mai vakayacori e Suva, keitou qai dau lako mai kina vakavuvale. Dua na siga oqo keitou a gole mai Suva. O yau, noqu lewe ni vale, vata kei na luvei keirau yalewa. Sa oti na ka taucoko, keitou mai nanuma me keitou wavoki MHCC. Vei kemuni na sa rogoci MHCC tu ni se bera ni raica, vei keitou, a vaka o Merika, ka taucoko e tu e kea. Keitou mai nanuma me keitou wavoki kina. Sega ni lai volivoli, lai sarasara tu ga. Keitou lako sara yani vua na dua na yasa ni dua na vanua ya, nodra dau vara na ka me baleti ira na gone e volitaki tu kina. Cici sara noqu gone yalewa, sa lai maro tu na koya, ta, qo, qo, qo. Au vaqo, io, dua na gauna na qai tauri kina koya qori. Mani raici tiko, o tiko kea o koya. Au mani tukuna vei neitou na, raica au se rai mada ga ena yasana qo. Tukuna tale ga o koya, au na rai tale ga e dua ga na yasana ga qo, voleka ga vua na vanua ya. Au lai tiko na vanua, iro mai neitou na, raica noqu gone yalewa ni tiko. Vakavica nona irovi koya tiko mai, tiko, sa lako tale vua na tabana via lai raici tiko o koya. Au sa oga tiko vua na noqu vakaraici tiko so na ka. Qai dua nona rai ni vaqo na neitou na, sa yali na gone qo. Nanuma o koya me cawiri, me vaqarai koya, sa sega ni kunei koya rawa. Nanuma o koya na vanua me na rawa ni raici koya kina, ena vanua e kila o koya ni na rawa ni raica kina na gone yalewa qo, sa sega. Qai cici mai o koya vei au. Tukuna, ei, nodaru gone yalewa e sa yali. Au vaqo, e cava? Sa yali o koya. Keirau vaqaqara wavoki ena tabarua ya me keirau vakaraica na neirau gone yalewa, keirau sa sega ni kunei koya. Io, ena gauna ya e tu mai kina na veilecayaki, na rere, lako vata na rarawa. Vaka e lako mai vei au dua na vakanuinui, isa, vakacava mada kevaka qai dua na ka e yaco vua, e dua sa kauti koya. Ia, e dua dina a mai kauti koya. Vakavinavinaka ni totolo na vakanananu ni neitou na, tara na security, eratou sa veiqaravi sara, o iratou na veimata ni katuba. Tukuni ga vei koya na isulu e dara tiko, sa ratou tauri koya rawa, sa kau mai. Au sa raica na gone qo ni sa lako mai, sa tagi tu o koya. Au sa tagi sara. Baleta e dua na gauna lialia a vaka e yali kina vei au na luvequ. 2006, a yali tale ga kina e dua na ka e voleka sara vei au. Na tinana, o ratou na noqu gone, ratou le tolu. Keitou tiko mai American Samoa. E yali o koya. Kacivi koya na Turaga. A dua na gauna ni yawa mai vale, yawa mai vei ira na veiwekani, tu ena dua na vanua duatani. Sa dua na ka na vakanananu lesu. Sa dua na ka na, isa, sa mai yaco tu qo vei keitou e dua na ka levu. Ratou sa leqataki au o ratou na noqu matabose. Ratou tukuna, talatala, ko qo sa na sega ni lai cakacaka, sa na mai tu ga. Au sega, au set tiko o yau. Siga e lako kina o koya, sa kacivi koya kina na Turaga. Kena mataka keitou lotu vakavuvale. Sa dua na ka noqu veivakayaloqaqataki vei iratou noqu gone, ratou sa tagi tiko, ratou se kalai. Na gauna ga oti kina lotu, au curu i vale, au raica na nona isulu, sa dua na ka na tagi, au sa kaila sara, au tagi vakalevu. Baleta na cava? Ni sa yali vei au e dua na ka levu. Dua na turaga e yali tale ga na nona sipi. 99 e tu. Qai biuta o koya, qai vaqara ga e dua. Dua na marama, e yali dua ga nona tiki ni siliva. E levu ko e tu vua, qai biuta o koya, qai taviraka. Baleta na cava? Na yalona, na nona vinakata me raica. Na gauna sa raica kina o koya e dua na sipi sa yali, sa dua na ka na nona marau. Na gauna sa raica kina na marama oqo na nona tiki ni siliva ko yali, sa dua na ka na nona marau. Qai mai vakaraitaka na iVola Tabu me baleta na nona yali tale ga e dua na gone. Nona vinakata o koya me taura na ka kece ga e vakarautaka tu vakatamana me gole yani, me lai marau. Dua na vanua vakayawa sara gole kina na cauravou oqo. Kila na gauna sa lako kina o koya marau, sa lai oti na ka taucoko, sa yali tale ga vua na iyau koya a kauta tu mai. Sa yacova o koya e dua na vanua sa via lai kana kina. Na gauna sa via kana kina, sa voleka ga me kania tale ga na kena vuaka na nona sa garova. Mai kea qai tu o koya qai vakasama, isa, na vale nei tamaqu era kana o ira na tamata cakacaka, e vo na kakana. Ia o yau, meu cavuta na vosa oqo, sa mai yali tu oqo ena dua na vanua tawa macala. Au sa sega ni kila se au na bula rawa vakacava. Koya sa qai vakanananu. Qai tukuna vaqo o koya, isa, qo na nona vakatusa. Au na ia, au na lesu vei tamaqu. Au na lako vei tamaqu, au na lai tukuna vua, tamaqu, au sa ivalavala ca e lomalagi vei kemuni tale ga. Ni kua ni okati au meu luvemuni. Na gauna sa lako yani kina na gone oqo me lesu yani vei tamana, kaya na iVolatabu se yawa tu mai o tamana. Luke na wase e 15, na tikina e 20 ki na 21. Se yawa mai na gone oqo. Qo dua na tikina vakadomobula dina vei au. Baleta ni se yawa tu mai, kaya na iVolatabu, sa raici koya o tamana. Ni raici koya ga o tamana, e kilai koya vakavinaka. O koya a biubiu mai vale, a lako me vaka na luve ni tui. Biubiu mai vale, lako yani vakaiyau. Biubiu mai vale, lako yani ena rairai vinaka, ena rogo vinaka. Ia nona sa lesu tu mai qo, sa veisau, sa lako sara tu ga mai me vaka ga e dua na homeless. Ia o tamana, na gauna se yawa tu ga mai, sa raica koya, kila koya, qo na luvequ. Kila na cava kaya na iVolatabu? Qai biuta o koya na nona idabedabe, qai tu cake. Qai cici yani o tama ni gone vua na luvena. Na ka au via tukuna oqo, turaga kei na marama, cauravou, na goneyalewa, kevaka o tiko edaidai, o yali tu, o lotu, io vaka ga, you do not know where you are going. You have lost your direction. You have lost your purpose. Vaka o sega ni kila o bula tiko vakacava. Kevaka e vaka tiko, you are lost. O yali. E vaka e yaco tiko vei iko na nuiqawaqawa. You may be very religious, but you are lost. You may be partaking in some stuffs like this, but you do not know where you are going. You are drifting. Dua na vanua. Rawa ni da dabe kece tiko, da tukuna tiko, emeni, haleluya. Ia i loma, vaka o sega ni kila, isa. There is a desperate within you. Vaka mo vinakata tiko mo dua na vanua me tau kina, mo dei vinaka kina na nomu tau. Vaka o sega ni kila. Kila na cava? Me vaka ga na tama ni gone oqo, na Kalou oqo, ko na nona rai tu mai, e raici iko vakavinaka sara tu ga o koya. Even though you are far away, he knows you. Nona, na tagi ni yalona tu oqo, isa. Kevaka mada ga mo lesu mai. Au kerea meda na raica mada ga oqo, e? Mai. Just as I Just as I am. And now as the old song is played, people at the altar are kneeling down to pray. And some are finding mercy, forgiveness for their sins. Some are fighting battles and they're struggling to win. The time has come to give them to the Lord. That's what this altar is for. That's what this altar is for. You don't have to carry those burdens anymore. There's a light in the darkness. There's a love that's true. Jesus is waiting. He is waiting here for you. Go quickly now before they close the door. That's what this altar is for. A father is praying with his son. A mother kneels beside them, thanking God they've come. An old man is standing there in tears, giving up a part of him that he's held back for years. Hearts are being broken, lives are being changed. Those who call upon him, they will never be the same. The time has come to give him to the Lord. That's what this altar is for. That's what this altar is for. You don't have to carry those burdens anymore. There's a light in the darkness. There's a love that's true. Jesus is waiting. He is waiting here for you. Go quickly now before they close the door. That's what this altar is for. That's what this altar is for. You don't have to carry those burdens anymore. There's a light in the darkness. There's a love that's true. Jesus is waiting. He is waiting here for you. Go quickly now before they close the door. You can give your burdens to the Lord. That's what this altar is for. Lako mai na gone oqo, tekiduru o koya na mata i tamana. Ni kila o koya, sega tale ni dua na vanua me vaka ga i vale. De dua o yali tiko, kila na cava? Iko rawa ni tekivu tale vakavinaka me vakataka na gone qo. E a yali tu o koya. A qai tukuna o koya vei tamana, tamaqu, kerea mo ni vosoti au. Ni kakua tale ni wiliki au meu luvemuni, meu dua ga na nomuni tamata cakacaka. Kila na cava kaya o tamana? Kaya na iVola Tabu, se bera ya sa roqoti koya o tamana, e reguci koya. Na nona iboi, na kena vakasisila, na kena ituvaki ni nona bula, sega ni kauwaitaka o tamana. Tukuna o tamana, me moku na bulumakau, kau mai na isulu, na mama kei na ligana. Nikua na Kalou e vakarautaka vei keda na sala meda rawa ni tekivu vinaka kina. E vei na vanua? Vei Jisu Karisito duadua ga. Na cava oqo? Na lotu? Sega. Oqo na veiwekani vata kei na Kalou. E vakarautaka o koya na sala rawa ni o tekivu vinaka kina. If you know that you are lost, you may be in the church, but you are lost. You do not know where you are going. You can start afresh and anew. Na vosa oqo na new se na vou, e rua na kena ibalebale. Matai, renovation. Keda kila na renovation. Kauta na ka makawa, qai lako vaka mai na ka vou. Hallelujah. Ni o lako mai vei Jisu, e lako tani na ka makawa, e yaco me vou na ka kece ga. Na kena ikarua, fresh. Start anew, new beginning. Amen. Mataka rawa ni dua na matanisiga vou vei iko. Ni cava? Ni o kila, rawa ni o tekiduru vaka na gone ya qai tukuna, Turaga, o yau gadrevi kemuni. Au kerea meda na cuva ki sobu ena masu. Da bobo mada ga. Hallelujah. Amen. Da dabe tiko, sa da oti qo, sa da na vakarau gole. Eda na lai dui lako na noda dui vale, da na lai davo na noda dui davodavo. Na taro ena tarogi, vakacava? E vinaka tiko na veiwekani vata kei na Turaga? Kevaka e sega, dina na soqo ni banquet, ni concert qo, rawa ni dua na itekitekivu vou vei iko vata kei na Turaga o Jisu. Na ka talatala au gadreva, ka rawa ni dua na masu e cava na vanua ga dabe tiko kina qori. Laveta ga na ligamu, au na via masu vata kei iko. Ko ni rere, ko ni madua. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu cauravou. Vinaka vakalevu. Hallelujah. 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 Vinaka vakalevu. Yalo vinaka, biuta ga na ligamu ena lomaseremu. Cavuta vata kei au na masu oqo. Turaga Jisu, au vakavinavinaka niu kila ni ko ni lomani au. Au cabori au vei kemuni. Ni taura noqu bula. Ni bokoca noqu ca kece ga. Ni vakasavasavataki au. Me ni bulia na lomaqu e dua na yalo meu rawa ni golevi kemuni kina. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Au sa vakabauti kemuni. Au vakavinavinaka. Jisu, noqu Turaga ka noqu iVakabula. Emeni. Emeni. Haleluya. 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 Cecere. Sa lomani au. Sa Jisu sa Emeni. Au kerea meda na tucake taucoko. Vakavinavinakataki na nomuni vosa. Vakavinavinakataki na nomuni tiko na Kalou. Keimami vakabauta na nomuni vosa na vanua e soqoni kina le rua le tolu. Maciu na kena wase e 18 na tikina e 20. Na vanua e soqoni kina le rua le tolu e cavuti kina na yacana. Turaga, ko ni sa tiko. Keimami vakabauta ni ko ni sa tiko ni keimami vakabauta na nomuni vosa. Keimami vakabauta tale ga ni ko ni sa tiko ni baleta ni keimami vakilai kemuni ena soqoni oqo. Vinaka vakalevu na nomuni vosa, vinaka vakalevu o koya soli bula, vinaka vakalevu na Kalou o koya sa vakadeitaki koya, vinaka vakalevu na nodra sa toro voleka yani ki vei kemuni, me ra qaravi kemuni Jisu, ni liutaka na ilakolako vakayadudua sara, vakatakilai kemuni ka vakaraitaki kemuni tiko vei keimami vakayadudua. Koya e yawa mai na voleka edaidai, koya e malumalumu. Masu na Kalou ena yaca i Jisu, mo ni me ra vakaukauwataka na veivakasinaiti ni Yalo Tabu e neimami votavota edaidai. Me gadreva na bula sinai, vuabale ena Yalo Tabu edaidai. Vinaka vakalevu o ratou na lako mai Viti na Kalou. Vinaka vakalevu na kena vakarawarawataki na nodra lako mai, na ivodovodo, na nodra ratou mai tiko, na vakacacabo, na masu. Vinaka vakalevu na ivunau, vinaka vakalevu na tukuni yalo, vinaka vakalevu na veika taucoko sara na Kalou. Keimami sa vakavinavinakataki kemuni ni kena biu vata na lotu oqo, na soqoni oqo. Vinaka vakalevu sara na Kalou. Keimami vakasuka vei kemuni na lagilagi. Au kerea mada ga, vakasuka mada ga vua na Kalou na lagilagi. Na vakasuka vua, na vakavinavinaka. Aleluya, me nomuni Jiova. Vinaka vakalevu na nomuni vosa e bula, sega ni dau suka tale wale. Aleluya, aleluya, aleluya. Vinaka vakalevu na vakacegu keimami votai kina edaidai. Keimami masu ka vakavinavinaka tiko ena yacamuni ga Jisu, na iVakabula dina duadua ga. Dabe sobu tale, vakalougatataki keda na Turaga. Emeni. Vinaka. Vaka vei au sa na via o koya beka ya. Ia. Sa na soli tiko vei keda na galala, sa da na soli tale mada ga vei iratou na matasere qo, vica tale na nodratou sere. Emeni. Na ilawalawa oqo sega ni o koya oqo na kena iwiliwili, e rauta ni ra le 30 vakacaca tiko. Ia o koya ga oqo, e vakatara na Turaga me ra gole rawa mai. Emeni. Praise the Lord. Amen. Na cakacaka eratou dau cakava sega soti vakalevu e loma ni valenilotu. I tuba ga na veivakalotutaki. Na kena vakacuru. Lako yani qo, na lai wase rua na lotu, na lai caka tale e dua na vanua vei keitou na otioti ni vula oqo. Gauna oqo e caka sara tiko e dua na veivakalotutaki ena dua na koro mai Namosi. Na otioti ni macawa ni vula oqo ena caka tiko vei keitou dua na yasa ni koro ya mai Navua, na veivakalotutaki, tou na vakaitavi tale ga kina. Na ka oqo sa lako ni oti ga i ke, ena lai caka tale tu ga mai kea. Emeni. O cei kila, ia da vakavinavinaka, sa qai dolava na Kalou na katuba oqo. Na timi oqo, baleta sa lako tiko kina na parofisai ni vica na gauna sa vakavotukana tiko, ni ra na yaco mai dua na veiyasai vuravura, sa butuka oqo. Emeni. Emeni. E dola tale tu ga, au sa gusu na manidia, kevaka o via curu mai, rawa ni o curu mai, sega ni saumi. E mo dou lagasere ga. Mo gone vinaka tale ga. Emeni. Vinaka vakalevu na nomuni tiko, au sa gusu ratou tiko na vakavinavinaka. Vei kemuni vakaduadua sara, vinaka vakalevu na gole mai. Na mai veitokani, veitokani vinaka ena vuku ni soqo da vakayacora tiko ena yakavi edaidai, na Kalou me na vakalougatataki kemuni vakayadudua. Rawa ni dua mada ga na noda vakasoso levu vei iratou qo. Ni vosota, au kerea meu dua tale mada na noqu vosa ni vakavinavinaka vakalevu sara ni ratou tiko na turaga ni talatala ena yakavi edaidai, vaka na iliuliu. Vinaka vakalevu. Keirau gole mai, keirau tu kaya me kena vinaka me daru raici koya rawa. Dina ni daru sega ni sureti mai. Daru lai tukutuku tu ga, daru lai vakatukutuku tu mada ga vua ni tauvi a wavoki tu mai. Keirau vakavinavinaka vakalevu vua na italatala na veiciqomi, vakakina vei kemudou taucoko sara na italatala matai, talatala Setu, vaka mai vua na italatala ni valenilotu oqo, talatala Peni, emeni. Tiko na ivukevuke mai na Bei, talatala matai. Vei kemudou taucoko sara na italatala dou tiko rawa, vinaka vakalevu sara. Nomudou tiko e vaka e solia cere vakalailai na sere keitou, ni keitou kila ni tiko na veitokoni kei na kauwai ena vuku ni lakolako mai qo. Sa neitou masu na Kalou ena vuku na manidia. Au mai toso tiko kina na vosa ni vakavinavinaka oqo, sa neitou masu na Kalou me na vakalougatataki kemudou kei na cakacaka e vakayacori tiko e Amerika. Vinaka vakalevu.